Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: اقرءوا سورة البقرة في بيوتكم، فإن الشيطان لا يدخل بيتا يقرأ فيه سورة البقرة. Куь кӀвалера Бакъара сура кӀел ая. Гьакъикъатда шейтӀан гьахьзавай туш Бакъара кӀелзавай кӀвализ. Аль-Бакъара сура Къуръандин виридалайни яргъи сура я ва виридалайни чӀехи берекатлу сурайрикай я. Ва гьакӀани лагьанва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: اقرءوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. Имам Муслима риваятнава: Бакъара сура кӀел ая, ам къачун, ам кӀелун берекат я, ам терг авун дерт, хажалат, пашман я, ва гьакӀани батӀалатривай ам къачуз жезвай туш. Алимри лугьузва хьи, яни адан мана, яни тембел инсанривай къачуз жезвай туш, вучиз лагьайтӀа ам яргъи сура я. Бязибуру лагьанва хьи, яни сигьирбазривай таъсир гуз жезвай туш Аллагь Тааладин изиндалди, гьи сура себеб хьана. Бязи алимри лагьайвал, яни сигьирбазривай ам кӀел жезвай туш. Ва гьакӀани гьадисда лагьанва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: Къуръан кӀел ая, ам къиямат юкъуз шафаатчи хьиз къвезвайди я. Ахпа лагьанва: и нур хьтин Аль-Бакъара ва Али Имран, и кьве сура кӀел ая, къиямат юкъуз абур кьве цифер хьиз ва яки кӀватӀ хьанвай кьве тайфа къушар хьиз къвезвайди я, кӀелнавай инсандин паталай шафаат ийиз. Алимри лугьузва, яни кьве нур хьтин сура лагьайла, ада берекат пара авайвили, хийир пара авайвили, нур экв авайвили лагьанвайди я Аль-Бакъара сура ва Али Имран. Ва Аль-Бакъара сурада квез чизва, Къуръанда виридалай чӀехи аят авайди я, Аятул Курси. Ам кӀелурла шейтӀан гатзавай туш. Ксудайла кӀелайла, кӀелурла, няналди шейтӀан гатзавай туш, гьадисда атайвал. Ва гьакӀани Аль-Бакъара сурадин эхиримжи кьве аят аку, гьам кӀелурла, гьам адаз бес я лагьанвайди я. Гьадисда алимри лугьузва хьи, гьам адаз бес я лагьайла, яни йифиз Аллагь Таалади хуьзва лагьай чӀал я, берекат, савабар я, ва гьакӀани бязи алимри лагьайвал, йифен капӀ тахьайтӀани гьам гьадаз бес я лагьанва. Ва гьакӀани рукъя ийидайла, вил хьанвай инсандиз, сигьир хьанвай инсандиз, Фатигьа сурани Аль-Бакъарадин сурадани таъсир гзаф я. Аллагь Тааладин изиндалди абурувай къачуз жезвай туш. Сигьирбазривай, шейтӀанривай, жинерривай акъваз жезвай туш. Аллагь Тааладин изиндалди шифа жезвайди я. Гьадисда вуч лагьана: Аль-Бакъара сура кӀелун, гьадаз амал авун, яшамиш хьун, текрарун, има килиг бахтлувал я, берекат я ва ам терг гун дерт, хажалат ва пашман жезвайди къиямат юкъуз. Алакьзавай стхаяр, ам хралай авурай гьа. Аль-Бакъара ва Али Имран хралай ая гьа, стхаяр.